Pertanian pinaka silih tunggil program utama pemerintah Kabupaten Buleleng. Pikobet ring pertanian wantah pangarga komoditas pertanian sane nedunang rikalaning sampun mupu. Antuk punika kabuatang panyarengan samian angga ngarepin pikobet pun inucap. Pertanian pinaka silih tunggil program utama Kabupaten Buleleng. Pidabdab sadurung wiadin sasampune maabian majanten patut kapikayunin becik, saha pinaka amongan ageng saking Dinas Pertanian. Akeh genah pertanian ring Buleleng sampun magentos dados perumahan. Mapaiketan ring punika, Kepala Dinas Pertanian Buleleng, Nyoman Gendep maosang, anggannyane sampun makarya pametaan indik wewidangan pertanian ring Buleleng. Anggannyane taler jagi maprakanti sareng instansi sane siosan. Sakadi ring kawentenan pangarga komoditas pertanian sane setata nedunang rikalaning sampun mupu. Akeh parindikan kawiaktianipun patut kabligbagang saha karuruhang pamargi. Di langkah awal kita mencoba memetakan baik kondisi subak, terutama lahan persawahannya, lahan sawah, kemudian kondisi petani, apakah petani penggarap, petani penyakap. Nah, inilah langkah-langkah awal bagaimana punya Bapak Bupati untuk kita petakan sehingga kita mampu menganalisis dengan data yang lebih valid. Ya, pastinya kita dalam minggu ini, Pak, 2 minggu ini kita akan mengundang semua stakeholder yang terkait, termasuk subak, kelian-kelian subak, kepala desa untuk merumuskan bersama itu. Sekarang kan ada dana desa yang bisa dikembangkan juga untuk mengelola wilayah pedesaan. Ada BUMDes kan itu kita kaitkan. Karena sementara ini kita mampu berproduksi, Pak, ya. Tapi pada saat kita melakukan upaya penjualan, perdagangan, itu yang mengalami kendala sehingga kami ke depannya akan bekerja sama dengan dinas tadi, koperasi, perdagangan, termasuk PD Pasar dan PD Swatantra, Pak. Siosan ring punika, rasa eling para petani mangda nenten ngadol tanahipun taler mangda katumbuhang. Napi malih ring galah mangkin program rumah bersubsidi sampun kantos ring pedesanan. Komang Yuda.